Takulandirani ndipo ni nthawi ya zanyengo. Mvula yamphamvu inagwanso madera ena ku Karonga, monga kwa Maulambo, kuiponga, kusiru komanso kwa Mwinirondo. Mvula imeneyi inagwa mulingo omverera kumulanje pa boma komanso kukawale lya Mayolo boma la Karonga. Inagwanso kwa Vumbwe kucholo komwe inagwa ya mulingo omvereranso. Ndipo mvula imeneyi inagwanso kuchichiri mzinda wa Blantyre osayiwalanso kudwangwa komwe inagwa mulingo wa milimita 5 mongo tchulapo madera ochepa. Ndiye tikuyembekezera mvula yamphamvu pitira kugwa madera ena mchigawo cha kumpoto komanso madera amphepete mwa nyanja ya Malawi. Komabe mvula imeneyi ikuyembekezeka kugwa madera ochepa kwambiri amzigawo zapakati ndi kumwera. Tikuwunikira mwachidwi dera la mpweya olemera lomwe tikunona lozungulira pali chifukwa ndilomwe kuyambira madzulo aloweruka lino lizatumiza kwathu kuno mphepo ichokera kumwera chakumvuma yomwe izachitise mphepo yamwera kuomba pa nyanja zathu komanso mvula kugwa madera ena amzigawo zapakati ndi kumwera. Usiku uno tiyembekezere mvula kugwa madera ochepa mchigawo chapakati koma igwa madera ochuluka amphepete mwa nyanja Malawi komanso amchigawo chakumpoto, koma tiyembekezere nyengo yopanda mvula madera mchigawo chakumwera. Mawa kudzacha kwa dzuwa madera mzigawo zapakati ndi kumwera, komabe mvula mphamvu idzakhala ikugwa madera ena amphepete mwa nyanja Malawi komanso mchigawo chakumpoto. Mvula imeneyi idzayambanso kufalikira madera ena ku Kasungu. Mawa mbandakucha tiyembekezere nyengo yofunda madera ochuluka ndi madigiri 20 ku Blantyre, 18 ku Kasungu pomwe 19 ku Mzuzu. Zafunda kwambiri kwa Ngabu ndi madigiri 25 osayiwalanso ku Mangochi. Mawa masana tikuyembekezera nyengo ya dzuwa madera mchigwa cha Mtsinje wa Shire, komabe mitambo idzaoneka madera okwera amchigawo chakumwera ndipo mvula yowaza idzagwanso madera ochepa mchigawo chimenechi. Tikuyembekezeranso mvula yowaza kuzagwa madera ochepa mchigawo chapakati, koma mvula yamphamvu izagwa ndithu ku Mzimba, ku Karonga komanso ku Chitipa. Mawa masana tiyembekezere nyengo yotentha kwambiri kwa Ngabu ndi madigiri 37 ndiye zimafunikira kumama madzi pafupi. Tiyembekezere nyengo yofunda ku Mzuzu ndi madigiri 25 zatentha madera amphepete mwa nyanja ya Malawi. Ndiye mawa waloweruka lino tikuyembekezera mvula yamphamvu dzapita kugwa madera amphepete mwa nyanja ya Malawi komanso madera mchigawo cha kumpoto. Madzulo ake ndipo pomwe tikuyembekezera nyengo ya mphepo madera mzigawo zapakati ndi kumwera, ndipo tikuyembekezeranso mvula kudzagwa madera ochepa amzigawo zimenezi. Madzulo ano mwana ndine Alchi Pantowa, khala ndi usiku wopambana.